Makach'in lix sahilal, makach'in tz'aqal lix chaab'ilal, li xloq'oninkil li Qana' qaYuwa' Dios, xb'aan naq a'an tz'aqal naxk'e qe li qayu'am sa' li ruchich'och' a'in naq yooko chixb'aanunkil li qak'anjel. Nink'oxla naq ak wanko sa' li puktesib'aal aatin, ak yooko chi elk sa' li iq' nink'oxla, jo'kan naq jo'kan li wankex sa' lee junkab'al, li yookex chi tz'aqonk, li toj yookat chaq xk'oxlankil li chalk, toja' taqatikib' li qak'anjel, maak'a' naxye, toj yoo chi k'ulunk naab'al li maatan, yookeb' chaq xk'amb'al eb' li qakomon, xqil li q'ela, Naab'al li maatan wan aran, wi ink'a' k'i li na'b'ej te'k'ulunq yo'on, nink'oxla naq jo' nakanaak li maatan yo'on. Jo' nakanaak li maatan wi ink'a' k'i te'k'ulunq li na'b'ej. 102 Nixra jun wamiiw, a'an li Qawa' Jesus li nokooxra, ut li Qana' Santa Maria a'an ajwi' li xra chaq li Qawa' Jesus, ut nokooxra ajwi' sa' li qajunkab'al li xna'b'ejihom li Qana' Santa Maria. Yo'qo chixb'ichankil li b'ich a'in sa' li perel 102. Tub'ichanq sa' komonil, sa' ch'oolejil cho'q eere, qana' Qaawa' xwas wiitz'in, mare wankat sa' laak'anjel, b'aanu laak'anjel chi sa sa' laach'ool re naq us tat-elq pe yaal. Jo'kan naq yooko chi b'ichank rik'in li loq'laj k'anjel a'in, yooko chi b'ichank rik'in li loq'laj b'ich a'in. Jo'kan xkomon, xk'am qab'e li komon. Saludan pues, saludan pues. Ahí número uno que dijo que sal. Qawa' Pablo, naru nokoxtenq'a b'ayaq rik'in xwotzb'al li na'leb' ak yooko chi elk sa' li puktesib'aal aatin. Jo'kan ex komon, eb' li qalocutores toj laatz'eb' ru neke'chal neke'xik toj yookeb' b'ayaq chi ch'ina'aalinak. Jo'kan xkawresinkil li k'anjel moko tz'aqal ta xkawresimank sa' li kutan ewer toj naraj xkomon pe yaal re xtiqb'al li xkomon li k'anjel. Jo'kan tob'ichank yooko chi xwotzb'al li loq'laj k'anjel a'in, junaq chik li loq'laj b'ich yooko chi xb'ichankil. Jo'kan naqayo'oni naq yookeb' chi qab'inkil li qas qiitz'in sa' li junjunq li k'aleb'aal ut b'antiox ajwi' reheb' li qana'. Yalaq eb' li qana' yalaq xe'xtus rib', teetus eerib' qana', teetus eerib' chi chaab'il xb'aan naq wank chik eb' li qana' k'ulunkeb' ajwi' re, li chalkeb' ajwi' re. Naqanaw ma xe'k'ulun laj Ukula', eb' laj Ukula' xe'xye naq wulak qe. Wulak qe toj arin Ukula' el qe, pero si qe toj aran chankeb' li qala'. Jo'kan naq naqayo'oni naq Mare yookeb' chaq chiru li b'e. Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool laa'ex li na'b'ej li wankex sa' li junjunq li junkab'al malaj li wankex sa' li junjunq li junjunq li ochochnaal. B'antiox li Qawa' Dios naq chikamik wank jun li sahil ch'oolejil k'uub'anb'il rik'in li sahil ch'oolejil a'in sa' li puktesib'aal aatin a'in 93.3. Chiru li qatikib' li k'anjel a'in sa' Chirab'i ajwi' li k'anjel li xwan li xtikla sa' li q'elaakil chalen toj anaqwan waayko chik jun k'amokaq wank sut nokoowank jun k'amokaq sa' rochochil li puktesinb'al aatin maare ink'a' jun lik laa'o wanko maare ink'a' jun lik wanko arin ab'an yalaq jo'q'e nokooru chixtenq'ankil li komon. Qab'ichaq li b'ich naxye taqab'icha taqab'icha chiru li Dios li qaYuwa' jun b'ich re xsahilal qach'ool. Número 32. Dito ka, girl.